Hey doe, de fakânsje is foarby, dus is it tiid foar Tsjek. Moai datst der bist! Tsjek, sjoch en ûntdek! It is fantastysk waar en dus in prachtige dei om de winner bekend te meitsjen fan de maitiidsfotowedstriid. Aansens hearre jim wa't dit prachtige weefbord wûn hat. Mar we ha fansels folle mear. Wy sjogge by in skoallemusical, Alyt stekt har holle yn in bijenêst en we ha wer in super puiketrikje. Mar wy ha ek oarloch. Ôfrûne wike hasto fêst in programma sjoen oer de Twadde Wrâldoarloch. De oarloch dy't begong op tsien maaie njoggentjinhûndertfjirtich en dat is no presys ienensantich jier lyn. De oarloch einige yn Fryslân op fyftjin april njoggentjinhûndertfiifenfjirtich, de dei dat de Dútsers yn Fryslân harren oerjoegen oan de Kanadezen. It wie dus in grut feest op fyftjin april njoggentjinhûndertfiifenfjirtich, mar foar Laurens van der Leij wie it miskien wol de gefaarlikste en spannendste dei fan syn libben. De kûgelgatten dy sitte hjir yn de muorre, hè, dêr binne kûgels tsjinoan flein, allegear kûgels. Dat, dy kûgels dy fleagen natuerlik ek troch it rútsje. Soene we ek bang west ha? Ja. Oh, jonge, we wiene sa bang as wat. Dus we moasten. Superspannende tiden wiene dat. Aansens folle mear hjiroer, mar earst oar nijs oer oarloch en befrijding, beesten, bern en en wit ik wat net! Om te fieren dat wy yn Nederlân yn frijheid libje kinne, waard op fiif maaie it Befrijingsfestival holden. Ungefear sechstichtûzen minsken, grut en lyts, kamen nei Ljouwert ta. Earst waard it befrijingsfjoer oanstutsen. Dêrnei koest fan alles dwaan en besjen. Kreamkes, teaterfoarstellings, mei in legerfoertúch ride en farre en muzykoptredens. Hey, dy kenne we! Yn de jachthaven fan Langwar is ferline wike in bever fûn. Dat is hiel bysûnder, want yn Fryslân wenje al twahûndert jier gjin bevers mear. Wierskynlik is dizze bever hielendal fanút Grinslân of Drinte nei Fryslân ta swom. De bever is nei de Fûgelhelling yn Oerterp brocht. Dêr fange se wylde beesten op. Yntusken is de bever alwer frijlitten. Net yn Fryslân, mar yn Grins, want dêr kin er boartsje mei syn freontsjes en freondintsjes. Droech en hurd, sa sjocht de grûn derút as it in lange perioade net reint. Foar in greidefûgel is der net trochhinne te kommen. De grûn is te hurd om mei har snavel yn de grûn wjirms te sykjen. It gefolch is dat se te min iten krije en dêrtroch gjin aaien lizze. Foar de greidefûgels is it dus te hoopjen dat der fluch rein komt. Guon boeren sette har lân ûnder wetter foar de fûgels, sa as boer Beets. Dy weidefûgels fyn ik, dy hearre by de, by de, no, dy hearre hjir yn it lân. Fimke en Annelien fan groep ien en twa fan basisskoalle De Romte fan Dronryp ha sneon in breiden festje nei It Amelân ta brocht. It festje is foar it bleate lamke dat dêr in pear wiken lyn geboren is. Seis beppes ha it festje breide. In festje fan echt skieppewol, sadat it lamke it yn 'e winter net te kâld hat en yn 'e simmer net ferbrâne kin. Oarloch yn Libië, oarloch yn Afganistan. Der binne altyd wol plakken op de wrâld wêr't it oarloch is. De lêste oarloch yn ús lân is gelokkich hiel lang lyn. Mar der binne altyd noch âlde minsken dy't de Twadde Wrâldoarloch meimakke ha. En dat bin soms angstige ferhalen. Op tsien maaie njoggentjinhûndertfjirtich, hjoed krekt op 'e kop ôf ienensantich jier ferlyn, falle Dútse legers Nederlân oan. Op sommige plakken wurdt heftich fochten. Mar as Rotterdam bombardeard wurdt en der in soad ûnskuldige minsken omkomme, jout Nederlân him op 'e fyftjinde maaie oer. It is it begjin fan in fiif jier duorjende besettingstiid. Op fyftjin april njoggentjinhûndertfiifenfjirtich wurdt Fryslân befrijd troch de Kanadezen. Mar op sommige plakken giet dat net samar. Bygelyks hjir yn Gersleat by de skoalle barde der op de fyftjinde april noch fan alles. Mem, mem, raasde ik, se komme deroan, se komme deroan, raasde ik. Want oh, der kwamen allegear Dútsers lâns de Hegedyk. Je witte de Hegedyk wol, hè? Ja, en dêr kwamen se lâns en dan kwamen se hjir foar ús hûs lâns en sieten wy hjir op 'e hikke. Foar de skoalle ha we de hiele dei sitten te sjen, de hiele moarn en de hiele middei, nei al dy soldaten. En de oare deis, no, wy tochten, de Dútsers wienen fuort, dus dat wy al befrijd wienen. Mar dat wie sa net, want om in oer of, no, ik tink healwei alven hinne, dêr yniens kwam gefechtsweinen oan. It wie ien grut feest. Alle minsken hjir út de buert dy wienen hjir by dy gefechtsweinen. Mar yniens, sa giet dat mei yn oarlochstiid, yniens gongen se fierder. En dy Dútsers dy besochten om dy Kanadezen natuerlik werom te te drukken, om se wer werom te krijen. En dy gongen efter de hûzen lâns, oer de sletten en sa. En dan hienen se fan dy pantserfausten dy't se ûnder de tank goaie kinne. En dan lûke dy dingen der tsjinoan en dan ûntploffe se. Dus dan spat sa'n ding yn ien kear út elkoar. No, dat woene dy Kanadezen net meimeitsje fansels. Dus dy kwamen wer werom. Dus hy sei, kom mei. En toen binne we yn dy kelder gien. Zullen we der ris even hinne rinne? Zullen we ris even sjen? Sjoch, hjir binne we toen hinne flechte, yn de kelder fan ús hûs. En dêr leinen we njonken inoar, ús pake, myn broerke, suske, ús heit en mem. Dêr leinen we mei ús fiven op in rychje, goed djip. En toen op in bepaald momint, want jim sjogge wol, de kûgelgatten dy sitte hjir yn 'e muorre, hè, dêr binne kûgels tsjinoan flein, allegear kûgels. Dat, dy kûgels dy fleagen natuerlik ek troch it rútsje. Soene we ek bang west ha? Oh, jonge, we wienen sa bang as wat. Dus we moasten de kelder út fansels. We moasten fluchte. No, toen binne we de kelder wer út. Ik sjoch dat noch by trapke op, we strompelen derút. En toen binne we efter hûs, sa hjirre, efter hûs. En ach, efter de skoalle lâns komme wy. Dus sille we ris even sjen wêr't we hinne flucht binne. Want dat wie... Dat... No, dat duorret dus wol even foardat se dêr oankomme. Dan kinne wy yntusken even sjen by Alyt, want it skynt dat sy by in bijennêst sit. En eh, ik hoop dat it goed komt, want it is altyd spannend mei dy bijen. Dus ik bin hiel benijd. Ha, Alyt! Hallo do, Reinout. Ja, se binne der wer, hè, de bijen. En ik tocht, ik wol noch wolris presys witte hoe't it sit mei dy beesten. Zo'n beetje rond 1 april, dan zijn al die winterbijen die in september, oktober zijn geboren, die de winter hebben doorgebracht, Ja. die zijn eigenlijk aan het eind van hun leven. Die, die hebben nog wat nectar gehaald, die hebben de larfjes gevoed, zodat het kon beginnen. En dan zijn de jonge bijen geboren en die nemen de taak van de winterbijen over. Als de koningin een eitje legt, dan duurt het 3 weken, 21 dagen, voordat het een bij is. Zo'n jonge bij is 3 weken in het volk aanwezig, doet allerlei karweitjes, de cellen poetsen, was produceren, de jonge larfjes verzorgen door voedselkliertjes, op wacht staan bij de vliegpleet, dat er geen vreemde bijen binnenkomen. En na 3 weken dan zijn het haalbijen. Dan halen ze uit de natuur nectar, hè, dat halen ze uit de bloemen, en stuifmeel. En het stuifmeel dat is weer voor de larfjes. Daar zorgen de honingbijen voor. Die stuifmeel blijft aan hun haartjes hangen. En dan gaan ze naar een andere bloem en zo komt die stuifmeel op de stampen van de bloem. En dat is eigenlijk de bevruchting. Dat is de taak van honingbijen. Maar als beloning daarvan krijgen ze van de bloem een beetje nectar. Ja, en daar wordt weer honing van maken, toch? Precies. En die bijen die je nou al die om je zinnen vleren, zijn dat haalbijen? Ja, het zijn haalbijen. De zon die schijnt. En de bloemen die beginnen dan nectar te geven. Hè? Dus dat komt nou op gang. En die bijen die weten, nou moeten wij aan de slag. En de speurbijen, die gaan 's morgens vroeg kijken waar is mooie bloesem, waar staat een mooie appelboom of perenboom te bloeien. En die speurbijen die verkennen de omjouwing en die jouwen dan terug onder de haalbijen met ze werzen maar om nectar te heljen. Ja, Begrijp ik door het middel goed? van een dans. En dat Door noemen we de middel bijendans. Zo. Ja. De bij alleen telt eigenlijk niet. Het gaat altijd om de, Ja, om de groep. Het gaat om de groep, ja, Ja. inderdaad. En Ja. dan ben ze heel sterk. Dan zijn ze heel sterk, ja. Als er geen bijen meer zijn, dan hebben we een ecologische ramp. Want dan zijn er geen appels meer en veel minder peren en ook komkommers en augurken en tomaten. Ja. Dat kan gewoon niet. Zulke lietse beestjes zijn zo belangrijk. Bijen zijn uiterst belangrijk voor de natuur en voor de voedselvoorziening. Ja, dus het is hartstikke belangrijk dat ze bouwen. Wat doe jou nou? Ik zoek even de koningin. Het heeft een blauw stipje, hè? Kijk, daar loopt de koningin. Waar? Zie je daar? Zie je? Oh ja, bij een blauw stipkopper heen. Ja. Kijk, hier loopt de koningin op het raampje. Ja. Kijk, met een blauw stipje op zijn rug. Dat betekent dat hij van het jaar 2010 is. En iedereen gaat aan de kant dat ze er komt. Ja, de koningin krijgt ruimte. Ze is echt de meester. En dan gaat hij zo met het achterlichaam in een celletje en zo legt hij daar een eitje. Maar nou niet, nou is het even een beetje in de war. En hoe ziet zo'n dij van de koningin er nou uit? Wat doet zij ook dij? Overdag eitjes leggen. Dat is de enige taak die ze nou heeft. Eitjes leggen, het is gewoon een eimachine. Eilegmachine. Een eimachine? Ja. Dat klinkt niet zo heel koninklijk. Nee, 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 maar ja. Ik wil er even op kijken. Dat is... Kijk, die koningin wil ik... De koningin is weer waarom in de kost en wij gaan weer verder. Tot volgende week. Doei. Ja. Aliet, het beste. Het is een rooster, dat kan wij wel. En ze is net één keer omvallen. Dat kan Laurens van der Leyen net zeggen, want hij zit ommers nog midden in de oorlog. En toen ben we jaren flying, door de tuin. En toen kwamen we jaren zat lonen. En toen ben we jaren, hier weer een brechtje. Daar ben we heen gegaan en konden we hier het loon in. En toen ben we naar achtergang, zo die plaats zeggen dat wel. Daar ben we helemaal langs gegaan. We gingen naar die plaats gaan maken. Want daar stond een tank op hier te zitten, dus daar gingen we heen gaan maken. Dan waren we veilig geweest. Maar nee, wij moesten verder achteruit, want dat weer een volle veiliger vanzelf. Op dit kaartje stiet de vlechtroute onjoen die het Laurens en de oren familieleden volgen. Daar weer een huisstee, een oud huisstee. Wat is een huisstee, wist dat wel? Wij vroegen een huis staan, hè? Ja, en daar lag een preem efter. Je weet nog wel wat een preem is? Ja, een soort boord. Een soort boord. Hoe groot is het zo wat? Nou, best groot. Best groot. Hoeveel mensen kan erin tasten? 15? Ja, er kan wel 20, 15, 20 mensen kennen er wel in. Het weer echt zo'n daar zo. Het weer wat koud, maar het weer wel droog. En daar, ik weet nog wel dat ik achter op een preem zit. En dat we het vjocht zie voor en zitten, dat we dat zien konden. De preem met vlechtelingen gaat uiteindelijk nog verder van Gersleert af en komt om bij de pleats van de familie Pel. Nog even geduld, AUB, want het spannendste maat nog komen. Dat dit oer libben en deer gaan, haast bevrijd wezen en deer benauwd wezen om te sterven. My name is Gerard Punch, and the trick I'm about to do is the behind the back shot. Tricky, tricky, this little one too. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We here to entertain. Show them what you got. What you got. Dat wie hem weer. Ja, Aris is vijfde worden in de eredivisie. Maar ja, wat worst ik als er zulke trickjes dwank is. Het is Hassavier. De groepen 8 nemen afscheid van squallen om straks naar de grote squallen te gaan. Vaak doen ze dat met een musical. Wij wieren in Belsum om te zien bij de audities van de musical die ze daar maatje zullen. We doen auditie voor de musical. We doen auditie voor de toekomst. Wie krijgt een grote, wie een kleine rol. Ik ben nieuwsgierig. En eh, daar liggen voor toilet heb ik een rokje met shirtje. Ja, ik ben een kind in een klas. En ik moet spelen. Ja, heel veel liedjes. En daar gaan ze de musical houden. Dizze musical hjit Audysje. Yn de musical fiere bern fan groep 8 nûmers út foar de sjuery om te sjen wa't no eins de bêste is. There's a blue feeling coming over me. Since you left, since you played dirty game. 4 jier lyn ha ik op deselde skoalle ek in musical dien. Yn de smink en yn de make-up en it hier leuk dien en ja, se binne folop beuzich. Hjir de meester. No, dy telt net mei. Dy docht it ek alle jierren no. Ek alle jierren itselde ferhaal. Alle jierren nimme tûzenen bern fan groep 8 ôfskie fan de basisskoalle. Op in nije grutte skoalle moatte se wer hielendal op 'e nij begjinne. En ek dat kin fiele as in audysje. Stiest wer folop yn 'e spotlights. Zeker weten mijn droom uitleven. Dat is voor mij toch heel gewoon. Als ik straks beroemd ben, ben jij mijn allergrootste fan. Op in nije skoalle moatst sjen litte datsto in goede learling bist en datsto in protte leard hast op 'e basisskoalle. In bytsje reklame meitsje dus eins. Reclame. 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 Pietertje, even wisselen. Ik kan echt niet voetballen. Ik vond wel dat het beter ging als de vorige keer. Alles wie wel goed, dus. Ik zong ook wel goed luid en ja, het ging allemaal goed. Ik ben tige tefreden. Kin it better no? Hoi Beppe, ik heb de foto's van de surfvakantie. Oh, wat leuk. Neemt de pindakaas ook eenmaal? Ja, tuurlijk. Zus Doutzen wist wat een leuk baantje is. Backstage is it ien hektysk barren, mar foaral ek in prachtich feest. In ôfskie fan in hiele perioade. De bern binne klear om audysje te dwaan foar de takomst. Dat is voor mij toch heel gewoon. Als ik straks beroemd ben, ben jij mijn allergrootste fan. In musical is in moai betocht ferhaal. Mar in oarloch, dat is echt net leuk. Laurens van der Leij giet mei trije bern fan de basisskoalle út Gersleat nei it plak ta dêr't er op 'e nij besketten waard troch de Kanadezen. It wie 15 april 1945, de befrijdingsdei fan Fryslân. Mar it hie net folle skeeld of Laurens hie dit net neifertelle kinnen. En toen sieten we mei elkoar, 15 man, sieten we dêr foar yn de keamer. En toen kwam dêr út de Delen wei, kwam in tank oanrôljen en dy bleau dêr stean, dêr gyng dat by de mûne. En yniens begûn dy te sjitten. En wy sieten dêr yn de keamer noch te iten, dus we ha it iten toen mar stean litten. En toen binne we roestee achter yn de pleats flein. En ik wit noch bêst, ús pake flein nei boppen, dy gong boppen yn it hea. Mar dat koe net, want dat hea dat fleach yn de brân. Dus dy moast ek wer nei beneden. En ik fleach derút en ik kwam hjir te stean. Sjoch, hjir is sa. Sa tsjin de muorre oan. Want sjoch, dêr stond dy tank. En sa stie ik tsjin de muorre. En de dakpannen dy rûlen my om 'e holle. Want dêr sketten dy kûgeltsjes trochhinne. Dus hjir wie it ek noch net feilich. En toen fielde ik my ôfgryslik iensum. Want toen stond ik hjir sa tsjin de muorre oan. En toen tocht ik, wêr binne al dy oaren? Us heit wie der net, ús mem. Iderien soarge foar himsels. En toen fleagen we mei elkoar, fleagen we hjir efterút it lân yn. Der lei in dongbultsje wie dêr. Dêr kropen fan de grutte minsken kropen efter dat dongbultsje. Mar wy jonges, de soannen fan de boer, trije soannen en wy, wy koenen wat hurder fleane. Dus wy fleagen achter it lân yn. No, wy doarden net mear, want sa gau stean gongst, dan wurdt rrrrt, dan wienen it allegear kûgeltsjes. Dus se woenen net dat jo, dy Kanadezen, woenen net dat jo begûnen te rinnen. Dus wy dûkten wer en we gongen yn de greppel lizzen. No, ûndertusken wie de boer wie dwaande om de kij los te meitsjen en der kwamen de kij nei bûten ta en dy hienen fan dy dekjes op, wit je wol, yn, dan, en dat stie yn 'e brân. It wie in akelich gesicht. En der kwamen geiten, dy, dy kamen, dy stonden hjir oan it spit efter hûs en dy foelen yniens om, want dan wienen se deasketten. En der kwamen poesen, dy kwamen efter it lân. Alles fluchte nei achteren ta. De poesen, de hûn en natuerlik allegear deasketten. En dat duorre mar en dat duorre mar. En dat kaam omdat dy Kanadezen dêr by de mûne sieten en de Dútsers oan dy kant by de brêge. En ja, dat, dat, dat beskeat elkoar. En dy pleats, dy stond yn it paad, dus dy moast der wei. En toen yniens, toen wie it gebeurd. Dan yniens, dan hâldt it sjitten op. De tank dêr, dy draait him om. Dy geschutspoart dy't derop sit, dy koepel, dy draait om. En dy ried fuort. En it wie samar oer. It is hiel spannend wat Laurens van der Leij allegear meimakke hat toen er sa'n 11 jier wie. Hy kin noch folle mear fertelle oer dy befrijdingsdei yn Gersleat. Asto no mear witte wolst oer dy Twadde Wrâldoarloch, gean dan ris nei it Fersetsmuseum yn Ljouwert. Mar miskien hasto ek noch wol in âlde pake of beppe dy't der in hiele protte oer fertelle kin. Ik ha noch even in berjocht foar jim. By seehûnekresj Pieterburen binne al de earste twa jonge seehûntsjes binnenbrocht. Dit is hiel betiid. Oare jierren kamen de earste seehûntsjes yn juny binnen. Dizze twa binne eins te betiid geboren, dat kinst sjen oan 'e facht. Ien is fûn op Flylân en de oare op Skylge. Check, sjoch en ûntdek! En dat wie it alwer foar hjoed. Nije wike check ik jim. Haha, grapke. Natuerlik net, want wy moatte dy maitiidsfotowedstriid noch bekend meitsje. Dy winner, witst wol, dy't dat moaie weefbord wint. Ja, en ik ha de sjuery frege om de moaiste foto út te sykjen. Mar ja, dat dogge wy natuerlik net yn de studio. Dêr gean wy even fuort nei. Heren en dames fan de jury, is der al in winner bekend? It moat wol in moaie foto. Nee, it moat echt in moaie foto. Ik wol echt. It moat echt in moaie foto wêze, jonges, want it giet om it weefbord, hè? It weefbord. Oh, dat is moai. Ja, ja, ja. Ja, maar, ja, maar, ja, ja, ja. De allermooiste foto dy't we hjirby fûn ha, dat is dizze. Oh, dat is wol in hiele moaie maitiidsfoto. En dit is de foto fan Sophie Kroon út Bolsward. Sophie, fan harte gefelisitearre. Do krijst dit prachtige weefboerd. Dit wie it alwer foar dizze wike. Nije wike check ik jim wer. Houdoe! Joehoe! Check, sjoch en ûntdek!